geddfa'r ryfel yn arfin arddangos posteri propaganda Naziaidd gafodd ei darganfod mewn atig tŷ yn y dre. Y gred yw i'r posteri ddod o garchar Spandau yn yr Almaen, mwy gan Siwn Tŵtil. Beth ydych chi'n disgwyl ei darganfod mewn atig? Aduniad yn Nadolig, neu bentwr o hen lyfrau? Yn sicr, un peth dydych chi ddim yn disgwyl ei darganfod yw casgliad o eitemau Naziaidd. Ond dyna'n union digwyddodd i Craig Lambert. Well, after my father passed away and I was sorting out his house, I was up in the attic and I found these posters in his attic and they were stamped on the back, Spandau Prison. Now, my father was working in Spandau Prison in the mid-1950s, guarding Rudolph Hess. So I'm assuming my father got the posters as a souvenir from Spandau Prison. Ar ôl ei darganfod nhw, penderfynodd Craig i roi'r deunydd i archifan organwg mwyn ei hadnewyddu a'i diogelu. Yn dyddio 1942, mae'r posteri propaganda Naziaidd yma yn dangos ymdrechion yr Almaen yn ystod y ryfel. A nawr, maen nhw gweld yma, yn amgueddfa ryfel y Barry. Yn ôl Craig, aeth ei dad i drafferth gyda'r fyddin ar ôl siarad gyda Rudolph Hess tra'n ei warchod. Rhywbeth oedd yn erbyn y reolau. Mae'n amhosibl gwybod am beth yn union y siaradodd y ddau, ond mae'n bosib bod Cymru wedi bod yn bwnc trafod. Wel, yn y bon, mi roedd Hess wedi treulio 2 blynedd yng Nghymru yn benodol am y gyfennu, ardal am y gyfennu, o 1942 tan ddiwedd y rhyfel fel carcharon. A hynny oherwydd, yn 1941, fe gymerodd y gam gwasgo drwy hedfan awyren o Berlin i Brydain a laniodd yn yr Alban. Mae'r posteri yma yn ddarganfyddiad anarferol felly, gan roi'r cyfle i bobl y Barry ddysgu chydig yn fwy am yr ail ryfel byd. Pêl-drod ac yn y bencampwriaeth.